Ini unboxing mesin Las Deden MMAI 160 DCR 1 welding MMA 160 ya, ini ya Deden. Nanti saya akan coba untuk mengelas cek api ya. Ini ada kacamata bawaan dari Deden sama stang plus minus sama stang single. Di sini ada kartu garansi dari Deden, garansinya 1,5 tahun, 18 bulan ya. Ini nanti diisi sama pembeli ini. Kacamatanya Pak. Oke. On. Oke. Dan coba ini di ampere. Di ampere berapa? 80. Di ampere 80 ampere. Tes Deden. Kita coba tes. Oke. Waduh. Kalau Deden apinya cenderung stabil. Nanti kita coba lihat hasil lasnya matang enggak. Ini menggunakan kawat 2,6 RD apa RD Kong? RD ya. Rondo apa robot? Rondo. Hubung. Tunggu tarik panjang. Ini hasilnya. Ya, Bung. Kita pukul ya. Hasilnya. Ini hasilnya tadi. Iya, dan ini tergantung yang ngelas loh ini ya. Kalau untuk kematangan cukup, tapi untuk skill sendiri-sendiri ya ini Pak. Oke. Kalau yang kayak gini cenderung pengelasnya skillnya gimana ini, kayaknya kemerungsung ini. Coba lagi ya, mau dicoba lagi di sampingnya lah Kong. Sampingnya. Hati-hati. Jangan panjang-panjang ya Mas. Oh ini buat ini toh Mas. Sorry maaf. Oke, coba. Foto buyutan aku Mas. Jangan panjang-panjang. Sambung. Nggak ngetrip lagi. Masih merah. Masih merah. Ini hasilnya sama nggak sama yang ini untuk kelas pemula apa? Ini hasilnya. Ini kurang stabil juga ya Om. Oke ya, terima kasih. Tolong bantu subscribe ya untuk video ini. Ya.